Ini soal tentukan himpunan penyelesaian dari persamaan linear berikut. 2x min 4y plus z sama dengan 10, 3x plus y plus 2z sama dengan 60, 2x plus y min 2 sama dengan min 20. Yang pertama kita bakal cari persamaan 1. Kita pakai yang 2x sama 3x. 2x min 4y plus z sama dengan min 10, 3x plus y